Kurangi be pa'injanu. Ya. Ganggu sekali motor kan.